Mongolbar salo Turani gitcham MP Agatha K Sangma, State Commission for Protection of Child Rights-ni gital chairperson ong·e jakko ra·aha aro a·dokni bi·sarangna naljokaniko aro chel·chakaniko on·na ku·rachakangaha. State Commission for Protection of Child Rights-ni gital chairperson ong·e jakko ra·angani ja·man ua a·dokni Social Welfare Minister Paul Lyngdoh-koba grongangjolaha. SCPCR-ni gital chairperson ong·e jakko ra·ani ja·man kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon uko adita jarangna skangan SCPCR-ni gital chairperson songahaoba ua be·en an·sengjahani gimin kamtangko jako ra·ningna man·jaha aro da·alo ia kamko jako ra·na man·e ua kusi ong·a ine Sangma aganaha. Bi·sarangna naljokaniko on·anio nokdangrang, skulrang, skigiparang aro pilakan bakrimaniko on·gen ineba ua an·tangni ka·dongchakenganiko parakangaha. POCSO case-rangko a·song gimikon ta·rakbate matchotatna nangengani giminba SCPCR-ni gital chairperson janapangaha. And I'm very excited because I realize there's so much to be done. This morning I went to my office, met with the former chairperson and the entire team, and there is so much work that is already being done by the commission, and it's very commendable. And I just hope that somehow I'm also able to add some value and, you know, something good to the commission, and I really look forward to it.